ti Masakbayan. Tinapalabas, iti panangkamat ni Juancho ken ni Ivy, apag isumet alumabas ti lugan da Jay, ket nasagid ti balasang, pimanaw adagos ni Juancho, adi na nabigbig ti nakapadungpar ken ni Ivy. Intaray met adagos dagiti agasawa ti balasang iti ospital, ket idi makaput na itoy. Kinalikaguman na nga ijay balay da Cristel ti pakiawidan na. Iti sabali a pangir, masursuron ken mabisin ni Chloe, ta saan a makairwar iti kwarta. Idi nadanon ti panagawid da Cristel, insurot da ni Ivy, nasdaaw ni Amira. Mariribukan ti katulong no ibutaktaknan ti palimad. Itagagayem, dinggan nyo tituloy ti makalawas aseryetayo anapaulwan. Dakes at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ti panagtrabahom lakad iti napatag kadakwada. Ma'am, adda-atap ko, asaan nga isoda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak aranggasan. Adda ka di kasta anaganak. Ranggasan dati anak da. Kasta dagiti dadakkel ko, ma'am. Isu siguro adi da kasapulan. Taam da anak kamalida. No agdarum ka, sigurado amadusa da. Oray naranggas da kanyak. Awan panggap ko nga agdarom. Tadadakkel ko payla ida, ma'am. Panagkunak, nasingpet ka nga inanak, Ivy. Kasano, ada ka din nakitam a detective? Addan, napanay di ospital. Nagkidaw da pa iti pamalubos ti maseknan. Sakbay akitain da dagiti records. Nasayat no kasta. Kayat ko amaamuan dagiti kinagiddan ko anaganak idi. Medyo narigat ipaparamid ta. Tanapuuran sama ti ospital idi. Ti ngay sigud nga ospital. Nairaman nga ta, dagiti daan a records idi na uram ti daan nga ospital. Dahil tati di tayam mo. Sapay lako mga rod, taad na paglawagan ti amin. Di ka maawanan itinamnama. Apay apasapsapol mo ti kaduam anaganak ide, madam? Adda kayat ko aduktalan, Amira. Doktalan? Kunam, madam? Anya ngay dayjay? Saan asinsinan ti kayat ko amaamuan? Awan ti pakain ay gamit ti parikot ko. Iso asaan na masapul amaamuam. Ay, kastagayam, madam. Ay, kunak no mabalin amaamuan. Ay, kat ni ay bingay, madam. Agyan ka dimot ditoy? Wen, nalagaan tirik nakan ko na. Nagsingpat nga ubing. Kat, ni Senyorita Chloe, madam, saan nyo ka di apasapol? Awan tinang papanaw kan kwa na. Agdisnudo nga agawid no kayat na. Naimbag tadwa talaang dito'y salas, balasang kaw. Di mo ka di kayat ti agawid iti balayaw? Nauyong dagiti dadakkel ko, nana. Manipod pa'y ubingak. Jak narik na, ti panangipatag da kanya, kas may nga anak. Kabkabilan da ka kadi, basang? Nana. Day tinaudi. Kat plantsaon ko man ni nanang tirupak. Ti marayak. Iso ajak na puutan tilugan anang sagid kanyak. Apay ang plantsaan na tirupam? Madama ti panagplansak. Idi imbaon nak ni tatang asumakdo iti digos na. Jak amuan na uram gayam ti bestida ni nanang a plan-plansaok. Nalipatak siguro nga inik ka ti plansaa. Kastagayam ka ulpit ti dadakkel mo. Kasano ngay numay da kaalaan dito eh. Ay, jak kaya ti agawit, nana. Kan, nasidag ngamin tirik na kada Ma'am Cristel. Kan, sir. Nagsingpat da kanyak. Naggasat kit din ti anak da.
Anak da, kunam? Ay, nagtalaw ti anak da. Ha? Taapay ang nagtalaw, nana? Sulpang kan exploiled nga men. Pabirok ko nga ta ni Ivy. Awan pa'y ibaon dito'y balay. Ay, maamakak. Ang mga numaamuan ti masignan ang naatalan, gaputakam kamatag. Makabasol tangata no ibagana. Ay, kat sigurado day ta. Jak laki di kayat ti mabalot. May raman ka pa tasikatin ang mandar kanyak ang kamatag. Kasta ka di. Kasano nga rutan? Dita ka di sa pulon? Kasano no nagpulong kadagiti masignan? Kayat mo ka di ang mabalot ta. Ay pakpakawan. Day takot may balbaludan. Amangan mat no adda nagkamangan na. Apay asaan nga gawid? Day tangarot ti pagamkak. No pilitin ta nga alain iti nagkamangan na. Ang mga no ibutaktak na. Ari nang ranggasan ta. Ay sinalbagkit di. Sino itan tagtrabaho dito'y balay? Hello? Sino ka di day taoy? Kabarbaro ba't a number? Scammer ka kaday? Anya nga scammer? Tarupang? Di na ka di sapsapulan da papakan, mama? Ay, kunada mo, asi ka kano ti pimanaw. Isu asi ka kanumat, ti makaamong agawid. Anya, matanda kita anaganak? Di da pa'y amo sapulan ti anak da? Addan dito'y ti anak da. Anya? Ulit naman timbagam? Adak dito'y ruwar? Kasano nga ibagam nga da ti anak da dita? Ay, anya timbaga kon? Ay, matartarantak, paikit din. Ay, si kaabak-bakutan. Agkabaw kansan. Saan mo nga mo ti sasawam? Ay, pasensyan. Bye. Ay, nailawan ko nga imbaga. Niyamot dayto yung iwat. Nasakit ka diti sa kayo, ma'am. Imparabaw yung di talamisaan. Kabayatan ang nakatugaw kayo iti sofa. Wen nga rod, anak. Medyo nailigos, idi umuli ak dita agdan. Nabannog sa idinagnagnaak. Ada nga minapanan mi kadagiti kakadwak. Agtugawak iti baba. Iparabaw yun dito ilupok ta ilutak ti sa kayo, ma'am. Aliman nga rod, anak ko. Sige, ma'am. Agtugawak iti baba. Kalpasan na. Ilutak day ta sa kayo. Ita, inayadak nga ilutan, ma'am. Nagmayatan, anak ko. Makaginawa. Nagsingpat ka nga ubing. Apay anaranggas kan kakunam, dagiti dadakkel mo. Saan dak siguro nga anak dagiti dadakkel ko, ma'am? Amangan no pinidpidot daklaang. Saan ka kumaapumampanaw diti balay? Ibilang ka nga anak. Jake, ibilang ta nga anak ni Ivy. Nagsingpat nga ubing. Isun sa kano ti kalaingan ije pagadalan da. Bareng ano di daalan diti balay. Panagkunakit kayat na matagyan ditoy. Ay, uwan. Mano nga aldawan asan asimbang pet ni Chloe. No naibusen ti kwarta na, sigurado nga agawid. Makapaawan ganas tinagmadi akababalin na. Imbagpahay ni Ivy. Kasjay kumamat ni Chloe. No apay kasjay na. Di na kaya ti padisiplinaan. Day tangarod kat. Maitid mat amin akayat na. Imbag ta si mangpet kan, kasibsibat ti detektive. Kat, anya ti resulta. Sorry, ngem nairaman ka no anapuuran dagiti daan a records. Awan ka din tinamnamak amalaw-lawagan ti amin. Sigurado ka iti ibagbagam anakitam? Idi nagpas ngay ka? Wan, Jake.
Hingam ti kamalik. Apay ajak nadlaw idi addan puot ko. Jakmut nga minon kinita ti inyag da nga ubing iti katrek. Jak kinita ti likod ti lapayag na. Di mo kunain asabali nga ubing, tinyag da iti katrem. Idi na ipalagip kanyak ti tagtagainap ko. Nalagip ko ti amin. Talaga nga adda nakitak asiding iti likod ti lapayag ti pasngay ko. Magkintayagak iti bagbagam Kalpasan na nakitak ti siding. Nagkapsutak. Katjakon amo tinapasamak. Hustumat nga dak idin. Irwarda kan iti delivery room. Sika nga umunat inasikasok sakbaya kinitak ti ubing. Idi addan puot ko. Kinidaw ko ayagda ti anak ko. Kat nalipat akon ti maipapan iti siding. Nana Amira, madamag kuman. Apay ang nagtalaw ti anak ni ma'am. Apay adamdamagam pay day tabalasang kao. Siyak ngamin kat nagtalaw wakta na uyong dagiti dadakkel ko. Ngamdamam kan sir kat nasingpot da. Naladaw asim mangpet sakit na bartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na nga agsarita da iti kabigatan na. Sinapsapa na mutin tinagtalaw. Anya ka di tinagan ti anak da, nana? Chloe, tinagan ti anak da. Ha? Ni Chloe, akanayon nga itulod ti Logan, itigay ti asidag ti pagadalan mi? Agam-am mo kayo ka ni Chloe? Ado ti makaam-am mo kan kwa na. Gaputa kanayon nga itulod ti kotse. Ngamjak am-am mo, nana. Aga sidagla ang ti pagadalan mi. Kunaklakit din, no? Agam-am mo kayo? Hello, Mia. Adda detektive nga imbaon da madam amang birok iti kadwa na anaganak idi ija ospital. Kaapay ka, no? Jak maawatan. Basta, nadamag ko nga nang bayad da iti detektive. Adda ka dilinablabid mo dita. Anya kumangay ti labidag. Ang amkwa, adda ni... Adda ka din ni Chloe. Ah? Ay, saan? Ngam dawag na kanyak. Damdamagan na no sapsapulan da, sir. Kat, anya nga itimbagam. Imbagak aja imbaga ni sir. Nga awan ng papanaw kun kwa na. Iso ama ka amumat nga agsublay. Sinalbag dagiti nga agasawa. Apay adida pasapol ni Chloe. Tikit din kagiddan na kano anaganak ti pasapsapol na iti detektive. Tapay apasapol na. Pangsapulan da ngay. Kit nauram idi jay sigod ng ospital. Awanin na ti record. Apay nga taapasapol na. Nakitak idi ospital. Idi naganaka. Ngam sa anak anagpadlaw. Gapo iti tarigagay ko. Masiguradom ka di adi na ka nakita. Sa anak nga rod anagpadlaw, tadakit nga rod panggap ko nga aramidan. Kit nagbalik ito. Naisukat ti anak ta iti anak na. Ngam napanangatan ni Chloe ngay. Awit mo matisagad, basang. Adda ngamin bulong anaragrag iti aglawlaw ti swimming pool, nana. Inaksagadan. Ay, sige man nga rod balasang ko. Imbaglakit din tada ka akadwak dito eh. Awan ngaming klase may ita, nana. Tumulong akmat ang agdalos. Amom, maayayo kan ka ni madam. Nasingpet kan nagagat ka kanaw. So badakmat ati kinasaya at da kanyak, nana. Panakairan-rana na nakaumay ka dito'y balayda. Nagsaya atay. Adda kayong matgayam diti asidag ti swimming pool, ma'am. Ammom ka di ti aglangoy, iha? Saan, ma'am? Tiyakpay napadas ti aglangoy. Awan swimming pool mi. Padasem ti aglangoy. Agpractice ka nga aglangoy iti swimming pool. Dalusak pa'y ti aglawlaw, ma'am. Kalpasan na. Agsursuro ak nga aglangoy. O sige, taisuro ka.
Agtugawak pa'y dito'y linom. Wen, ma'am. Agawa ak tegdalos, tap naglangoy tak. Isuro tak, ma'am. Wen. Sige ha. Adda pa'y alaak biit. Agsubli ak inton madamdama. Wen, ma'am. Ay, mapadasak matlaangan ti aglangoy. Isuro rak kano ni Ma'am Cristel. Nakaanos ni Ma'am Cristel kanyak. Nagpintas pa'y. Magnaak man itiigit ti swimming pool. Agpariirak pa'y. Sakbay nga umunagak iti unag. Aguray ka. Saan mat ani bakit amira ti agsagsagad? Adda ka ti sa bali akatulong? Di nakita ta nakatalikod. Inayadak ti umasidag. Iduron ko tapno maipisok iti swimming pool. Itan. Aglangoy ka! Nadi mo kayap ti malmas! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, denggen intun bigat ti paggibusan ti makalawas a seryetayo anapaulwan. Dakes atarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimet direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.